Сӑрт-туллӑ Америкӑра ҫуралнӑ маунтинбайка Раҫҫейре аталантарса яраканӗ – чӑваш. Велоспортри, тӗплӗнрех калас пулсан, кросс-кантри тӗсӗнчи тӗнче чемпионӗсене хатӗрлекенӗ те вӑлах – Владимир Николаевич Краснов. Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ тренерӗ, педагогика ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗ ҫитмӗлте ҫавра ҫулӗ тӗлне хӑнасене кӗрекене пуҫтарас вырӑнне пичетлесе кӑларнӑ кӗнеке. Икӗ хут тӗнче чемпионӗ ята тивӗҫнӗ, Олимп вӑййинче виҫҫӗмӗш пулнӑ Ирина Калентьевӑна вӗрентсе кӑларнӑ тренер тӳпипе Раҫҫейри велоӑмӑртусене миҫемӗш ҫул ӗнтӗ Чӑвашра ирттереҫҫӗ. Комсомольскире кун ҫути курнӑ ентешӗмӗр тивлечӗпех пирӗн республикӑра маунтинбайк центрӗ пур. 90-мӗш ҫулсенче ыттисем велоспорт анине пусса кӗме иккӗленсе, шикленсе тӑнӑ вӑхӑтра акӑлчан чӗлхи вӗрентекенӗ пулмалли Владимир Краснов Чӑвашра маунтинбайк чӗртсе ярать. Россия чемпионӗсем Европа, тӗнче шайӗнче нумай ҫӗнтернӗ. Вӑл ертсе пыракан секцинчи спортсменкӑсем. Ҫавӑнпа та паянхи кун тренер, пултаруллӑ тренер кӑна мар, пултаруллӑ писатель те теме пулать. Темиҫе кӗнеке кӑларнӑ. Россия, тӗнче, тӗнчери ытти тренерсемпе танлаштарсан ун пек кӗнекесем ҫуккӑ. Ку вара ӳстерсе калани мар. Алли витӗр 50 ытла Раҫҫей тата СССР спорт ӑсти кӑларнӑ, пуҫаруҫӑ пулнӑ май йӑнӑшсен йӳҫҫине, ҫитӗнӳсен пылакне хӑй тутанса курнӑ, диссертаци хӳтӗленӗ тренер. Спорт тата ӑслӑлӑх пӗр-пӗриншӗн ют маррине ӗнентерет. Шупашкар пирки ҫырнӑ юрӑри йӗркесене Владимир Краснова халалласа ҫырнӑнах туйӑнать. Ҫутӑ ӗмӗчӗпе, ҫирӗп те татӑклӑ сӑмахӗпе, ӑш-пиллӗхӗпе ҫулӗ ҫинчи тумхахсене паянхи кун та ним мар парӑнтарать. Вӗренекенӗсем те ӑмӑртура сусӑрланнине кура мар, тимӗр урхамахӑн вӑчӑри ҫыхлансан юсаса вӑхӑт ҫухатнине кура мар 21-мӗш вырӑнтан пӗрремӗшне тухаҫҫӗ. Ӳксен те Олимп тӑвне парӑнтараҫҫӗ. Ирина Калентьева, Вера Андреева, Надежда Пашкова пек чӑваш ҫӑлтӑрӗсене татах та татах ҫутса яма ҫулӗ вӑрӑм пултӑрччӗ, паллах.